Di sebuah jalan di Rusia, ada jalanan yang berlubang. Setelah sekian lamanya, akhirnya jalanan tersebut dibenarkan juga. Pasangan yang tinggal di dekat jalan itu sangat senang, karena akhirnya jalanan kembali rata. Tidak disangka, setelah jalanan itu sudah dibenarkan, pria itu kembali membongkar batu-batu di jalanan. Ternyata Vadim Rustam dan istrinya terus-menerus mendengar suara rintihan anjing setiap kali melewati jalanan itu. Setelah bertanya-tanya kepada tetangga, Vadim baru tahu bahwa ada seekor anjing yang ada di dalamnya. Vadim pun membongkar batu batanya. Pelan-pelan Vadim mengambil batu bata satu persatu dan menggali lubang itu. Benar saja, ada kepala seekor anjing dari dalam lubang itu. Ternyata para pekerja tidak menyadari ada seekor anjing yang bersembunyi di dalam lubang ketika sedang diperbaiki. Vadim pun menamakan anjing itu Belka, dan mengirimnya ke tempat perlindungan satwa untuk diadopsi.